Модульнай уоту биэрэр саҥа станциялар быйыл хоту улуустарга үлэлэрин саҕалыахтара. Саҥа объектэри тутууга уонна сыллааҕы өрөмүөн үлэтигэр 300-тэн тахса мөлүйүөн солкуобай көрүллэн турар. Онон сыл устата бу салааҕа былааннаах үлэ барара күүтүллэр. Бэлэмнэнии хайдах баран иһэрин Алексей Семенов туоһуласта. Толору хааччыллыылаах уот станциятын икки ый иһигэр бэлэмниир специалистар 2,5 сылтан ыла номнуо Саха сиригэр уопсайа 31 станцияны бэйэлэрэ таҥан үлэлэтэ тураллар. Хас биирдии кэмпилиэккэ барыта 6-7 модульнай станция киирэр. Биһиги түөрт станцияны хомуйуохтаахпыт. Билигин бу кыһыҥҥы суол хабыллыар дылы үс станцияны хомуйаммыт миэстэтигэр тириэрдиэхтээхпит. Бу станциялар барыта нуччалыы эттэххэ под ключ манна биһиэхэ миэстэтигэр хомуллар. Онон наратах диэн фундамеҥҥа тураран баран холбуубут эрэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Сахаэнерго республика үс гыммыт биирин уотунан хааччыйар, сылга орто кыамталаах алта саҥа станцияны туруоран үлэлэтэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ модульнай станциялары итиилэрин бэйэлэрэ хааччынар гына оҥорор буоллулар. Выхлопной газпыт таһырдьа просто быраҕылла турар буоллаа дии. Билигин буоллаҕына биһиги ону бу через котел утилизатор аһараммыт киниттэн итиитин устан ылабыт. Станциябыт чугас эркинигэр турар дьиэлэр баар буоллахтарына или социальнай объектар баар буоллахтарына олорго эмиэ итии биэриэхпитин сөп. Быйыл уоту биэрэр станциялара аан маҥнай Эдьигээҥҥэ, Усуйаанаҕа уонна Өймөкөөҥҥө кыһыҥҥы суолунан илдьэн туруоруохтара. Итиэннэ Булуҥ улууһугар Быков Мыыска тыал күһүнэн уоту биэрэр станцияны эбии 4 киловаттынан, ону сэргэ күн уотунан барар Батамай, Саккыры станцияларын кыамтатын улаатыннаран биэриэхтэрэ. Республика өттүттэн ити Тиксии дизельнай электростанцияны проектааһын саҕаланна. Уонна туохха Муомаҕа проектааһын барда. Быйылгыттан дьити Өлөөҥҥө 4 киловатт кыамталаах станцияны хаалаатыбыт. Былырын бэлэмнэнии үлэтин Өлөөҥҥө ыыппыт буоллахпытына быйыл уже икки сыл иһигэр тутар гына былаанныы дебит. Муоһэтте улууһу хаачыстыбалаах уотунан хааччыйарга 2018 сылга диэри туспа программа ылыныахтара. Ыраах сытар нэһилиэнньэлээх пууннарга станциялары саҥардан, энергетика саҥа технологияларын киллэрэн, уоту туһаныы тарифын чэпчэтэргэ үлэ-хамнас ыытыллыаҕа. Алексей Семенов, Александр Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.